palomitas de maíz chicas, amigo. Entonces son unas palomitas medianas. Tampoco tenemos palomitas de maíz medianas, amigo. Entonces... Solo tenemos palomitas tamaño grande, mega, enorme, inconmensurable, inmenso, gigante y ultra. ¿Qué vas a llevar, amigo? Por suerte, tengo a un hombre que me ama y me quiere y que siempre está a mi lado. ¡Federica! ¿Tienes un amante? Me refiero a ti, larva de fosa séptica. Me ha ido bien mal con los hijos. Ludoviquito salió retragón. Maradonio salió repayaso. Y yo salí repitón. En serio, me la paso repite y repite, mira. ¡Era la duquesa de Bulgaria! ¿Pero qué dije? Ay, no te hagas, Vivi. Dijiste algo de forni... no sé qué, como de albur. ¡Fornido! ¡Ay, Vivi! Vivi, no seas corrientita, mija. Voy a abrir el primer table dance infantil. Ya me imagino a las niñas en corpiño bailando. ¡Pimpón es un muñeco guapo y de cartón! ¡No! ¡Métese el acelerador! ¡Y de frente, la mirada al frente, Vivi! ¡Al frente! Papá, relájate. Todavía ni enciendo el coche. Para empezar a celebrar el Día de las Madres, Maradonio nos va a recitar un poema. ¡A la madre! No. Si te vas a enojar así, déjalo. No, pa. Ese es el título del poema que nos va a recitar. Ay, tengo que conseguir dinero como sea. Como sea. Sí, como sea. No importa que tenga que bailar todas las noches semidesnuda alrededor de un tubo, mientras todos los hombres con sus sucias manos sobre mí, una y otra vez. O peor aún, tener que lavar ajeno. Oye, no me parece mala idea, ¿eh? ¿Verdad que no? Lo malo es que el tubo te saca ampollas en las manos. No, yo me refiero a lo de lavar ajeno. Si se trata de pelear con el marido, una mujer nunca de los nunca, en toda la historia de la humanidad, en todo el universo, jamás de los jamases, nunca, tototota, exagera. ¿Y cómo querías que supiera que querías que te la diera si tú no me la habías querido dar? Mi amor. No. No me digas, mi amor. ¿Eh? Si estás tan enojado, no quiero ser tu amor. Mira nada más. Esto sí me lo ando comiendo. Ay, Ludovico, ¿de verdad estás tan hambriento? La verdad sí. Aunque no sé si voy a poder con tanta carne. ¿Y por qué no haces el intento? Digo, ya con hambre. Tienes razón. Entonces, Federica, ¿por qué no agarras el teléfono y me pides la hamburguesa con doble carne y extra queso? ¡Ay, Ludovico! Esta noche he visto mujeres hermosas, pero ninguna como tú. No hablo con nacos. ¡Federica! ¿Cómo? No me digas, Federica. Se supone que somos de... En la punta de aquel cerro tengo una marrana amarrada. Y cada vez que la voy a ver, ahí está. ¿Qué no te das cuenta? Todos menos tú saben que tienes una mujer joven, bella y ardiente. Te juro que no es cierto, mi amor, te juro que no es cierto. Solo te tengo a ti. Estoy hablando de mí, imbécil.
Llévense lo que quieran, pero por favor, no nos vayan a faltar al respeto. ¡Vivi! ¿Por qué tienes que opinar por todas? Si los señores creen necesario faltarnos al respeto, no sé, manosear. Tengo una fiesta hoy en la noche, ¿no? Y no quiero verme como una vieja cuarentona, pasada de moda. ¿Qué me recomienda? Que no vaya. No, mi amor. ¡Que no soy tu amor! ¡Oh, que la chingada! ¿Entonces qué quieres que haga? ¿Eh? Ándale. Grítame. Para eso sí es... No tengo ropa interior. ¿No? Pero si te acabas de comprar hace 2 semanas. Se me hace que César te la está robando. A ver, vamos a taparnos. No. María Belén, fuiste elegida para hacer el bien. María Belén. Así te quería encontrar, María Belén. Por fin saliste de tu escondite, mariquita. Y te vengo a decir que tienes cara de bolillo remojado. ¿Me vale? Y tienes ojos de pescado en hielo. ¿Me vale? Y tienes cara de forúnculo con pus. Sí, con pus. ¡Me vale! Mucha ¡Me pus. vale! Y en las noches te has de hacer pipí en la cama. Tú también te haces pipí en la cama, papá. ¿Pura de su infidelidad? ¿Qué estás viendo? Una mosca. ¿Y qué demonios le ves a la mosca? Ay, ha de tener mejores ojos que yo, ¿verdad? Ya la maté. Sí, claro. Ahora se va a hacer la mosquita muerta como todas tus fulanas. Ve, doctora, es un coqueto. A todas las mujeres, a todas las ve con la misma cara de lujuria. ¿Sigues enojada? No. Es que te ves como enojada. ¡Que no estoy enojada! ¿No entiendes? De ir. Vamos, ándale, sí quiero ir, de veras. No quieres. Solo dices que sí quieres porque yo quiero que quieras. Pero si realmente quisieras y no solo dijeras que quieres porque yo quiero que quieras, entonces querrías ir sin importar que yo quiera o no quiera que tú quieras querer ir. Porque si ¡Ya! ¿Qué más te da si voy porque quiero ir o si voy por hacerte el favor? ¿Ves? ¿Ves cómo vas aunque no quieras ir? Ya hasta me estás gritando. Nada más falta que me pegues y me escuches. ¿Qué tal, damitas? ¿No les gustaría probar nuestro delicioso queso Badota? ¿Qué tipo de queso es? Fuerte. ¿Qué tipo de queso es? Es... ¿Quién es el consentido de mamá? El lechero. Doctora, haga algo. Federica está enferma. ¿Enferma, humilde coladera? ¿Acaso no estabas el otro día con la bocota abierta viendo a una tipa? ¿Cómo no debe estar así? Si era la dentista. ¿Todo esto? No nos vamos a tardar horas, Federica. ¿Y si nos separamos? Órale. Pero esta vez sí voy a poder salir con otras mujeres. Separarnos para hacer el súper y acabar más rápido, animal. Ludovico, ¿cómo me veo? Uy, hermosa. Y te ves muy santa madre de Dios. No me espantes, Ludovico. Si me hice este corte fue porque tú me animaste. Cobres esto también. ¿Vienen juntos? Sí, él es mi marido. ¿Encontró lo que buscaba? No,
No, yo buscaba un marido rubio y adinerado, pero me tocó este. Ay, ¿cómo la ven? ¿Cree que se me olvidó? Claro que no se me olvidó. Ay, entonces sí te acordaste de mi regalo. ¡Claro! Voy a lavarme las manos. Ay, Vivi. ¿Qué hice? Pues ahora por tu culpa todos tenemos que ir a lavarnos las manos. No es lo que quería. Ya, Vivi, ya, no digas nada. Ya nos exhibiste. Cuando yo descrucé los brazos y puse mi mano en la pierna, tú ya no me diste tu mano. Hasta le hice así. Pero si tú no querías darme la mano. Pero después ya quise. ¿No me vas a agarrar la mano? No, a la fuerza no. Pero no es a la fuerza, mi amor, ándale ya. Sin un beso. Solo así. Siempre tengo que pedirte que me des un beso o que me des la mano, porque a ti no te nace.